semuanya. Malam hari ini kami nyari belut di sawah yang belum dibajak, tapi dengan peralatan seadanya, cuman pakai seser sair doang. Apakah akan berhasil? Kita lihat nanti. Kita ikan gimana, akan dapatkah? Pegangin. Ikan bagus banget bro. Ayo, santuy santuy. Cheers. Oke, mantap. Kau sampai sini juga kali. Aduh. Mantap, oke. Tuh, basah anjir. Gak apa-apa cuy. Target pertama. Ambil. Kasih air ya. Ntar dulu, keluarin dulu cuy. Ikannya bagus cuy. Ikan betok. Target pertama. Mantap. Target kedua. Ikan kecil. Apakah dapat? Aduh, mana dia anjir? Oh ya. Oh, mantap. Ini dia. Wow, mujair. Mana sih yo? Oh, mujair. Aduh, mantap. Yo. Tambah 2 ekor. Buah kita belut. Apakah akan dapat? Saudara-saudara, saya akan meluncur. Set. Oh, naik. Mantap. Terus ke sana yo. Masukin lagi. Target ketiga. Yo. Gimana ini? Petir. Parah. Target ketiga. Aduh. Anak belut. Plus kepiting. Gimana hasilnya? Ya. Aduh, loncat. Loncat bro. Aduh. Bro. Anjay. Hilang bro. Aduh, masuk lubang bro. Sialan. Bukan rezekinya bro. Ada lagi bro. Mantap. Nemu lagi bro. Aku tambah gede bro. Apa yang terjadi bro? Apakah dapat bro? Mantap. Matiin dulu yo. Apakah akan dapat? Saya sendiri soal ini. Ayo masuk. Dulu. Yuk masuk. Ih. Oke. Dapat guys. Dapat men. Mantap. Hahaha. Mantap. Kita lihat selanjutnya, dapatkah atau tidak lagi? Kita apakah akan dapat, saudara-saudara? Belutnya udah nyanggong. Aduh. Oh, masuk. Asik, dapat juga. Mantap. Yo, keluar yo. Aduh. Loncat. Bisanya loncat kok. Asem. Kemana dia? Di situlah. Wanda banyak juga yang lepas. Lepas yo. Kacau, parah. Oke, naik lagi saudara-saudara. Yang lepas lagi. Oke, masuk. Aman. Lagi poin yang keberapa? Kan saya ambil saudara. Bro. Aduh. Ini serangan yo. Dengan jurus yang Hokage ke-8. Oke, masuk bro. Ini. Dan ternyata dia mental bro. Apa yang terjadi bro? Apakah dapat bro? Sulit ini anjir. Kepalanya entah kemana bro. Oke, masuk Pak Eko. Saya gebukin dulu yo. Iya. Yo, loncat yo. Itu akibat menggebukin belut bro. Aduh. Akibat menggebukin belut bro, jadinya kayak gitu bro. Anjing. Itu pelajaran bro. Ya buka ya, itu lihat hasil yo. Lumayan bro hasilnya bro. Terlalu dalam, apakah dapat? Saya pegangin om.
Kemplung ke gue satu-satunya. Akan mencoba dari kedalaman 7 meter. Mati nih mah anjing. Aduh, parah. Gokil ular mati. Udah mati kok. Kali ini saya menemukan ular sawah. Nah, lihat penampakannya. Ini tidak berbisa. Cuman jijik aja liatnya. Aduh, mantap. Nih, siapa yang mau? Lumayan. Ya, kita cari belut lagi. Inilah hasilnya, lumayan bro. No, lumayan. Aduh, karena belum dibajak semua. Terima kasih. Jangan lupa like, comment, subscribe. Mantap.